Kiram ronghang lapan alang li achor lukhimai BP tum aso pu arta we pin ben kesu ki pangji lasi seke chalangji phan kera pachuhang Hamreng havar amai etum pen smi engdeng plikebra sirkep karbi risunim surong a jelong alir cham ki pidunji lapan ketspati dunji apan chisik tidang pon bomlo KSCC Forest Department along ahok appointment ki pitma phan prabjin pen chukamar anghoi pachklem long nang ji pusi katsa song atum pen sodak pen ki hangpon Amlong Orisin Productions present ahin pen mukak alir karbi video album kang pupon Daithor dahri rong bongkhat ator kehnu parpik ajok rat atum kedam ke bangkat seleng aphan kisung nang ajok kaning ripon rinti Udet ke chongdat pen ane om ke cholong chot atum jong sila bang su hem tu nolong kumane bang phujong si kisu pang jilong lok leputang ti lapu son thot kisung nang ki pir the thak masi longdam thai velo bon sela punat ko pai kelang nu ajok lakha crazy lang par MSc consensi ke parlo pont irago havar bodhu sing ingti arong amekar Kiram ronghang lapen alangli achor lukhimai BP tum asopo register ronghang arta we pin pen kesu ka cholong lapen ki pangji Chijinso mimi anpinlo labang suki suka cholong labai kedam tang surhini ra inkoira hini mathijong achik luben si kisu ka cholong pangcheng ponlo labang suki su labang ke alangli dam boys tami ari keng kesu awam kesu pen jok men krep hititi pusi pachini pon lapunat alangli tum besam kang chongdat pen si ka cholong chot ajok alangli tum si ke chelangji phan sami alangli tum isi thedung ke sung dukoklo lasilabang su si ke chelang ponji aphan karbino thomas council long kedu CM Dr. Tram ronghang lapen lang pher local MSc mati em mudram lek the tum phan nang ravek thapusi ka chuning ripon Wolong koma jipen Rajesh ronghang karbi long ri berta. Ronghang ke store ronghang. Ini men binong mangka. Sekolah masih bidang ke register. Register ronghang. Nang likupi aja ini sih lah bang. Nang likiso komentar ikan nih lah. Likiso ike kicing. Likiso kicing ike hola. Desember acik lolong dan lomba. Desember cek lo. Kedam tang asengka. Tundi. Kopi ke so yalla. Isik kiso lemane house ho ke de. Padak lang roi long hai iking hede. Ason si hai. Athu sinang sang. Athu sang jadi. Athu sang men hede. Dak bos dang roi du bom ga dak. Dak be pan pak lagi dam tadi ki krep lok. Sita nili hede iklem mau. Kelang ide. Doktor lapni karbi serton ke celang dei loma. La montir aron pelang ke celang bom. Doktor orang celang ipilang mah. Nili bangso ke so putak karbi yang long adang long komanian kete dengan kira pocang lapuson dei. Son long. Nili hen pen ke Nangli tum reporter theng no kalbing long CM han chok CM tamme ma de EM phan tamme local EM phan tamme akerap cho hang ini hang lo sita yang tum goson mani phan akerap ang PG mang PPM ma ya akerap elong je phan se tupian ya ni sidame Nangli tu mating no zina me lam tiang ke jai. Ceng Frangsinang men, apa pipo men, lapin kidodi. Nilimen ke register ronghang po. Nilimen binong ke. Lapen nilipo men mangke. Jitani ronghang. Lapen ke nilipai men ke Lukhimai BP. Lapen nili rong amena bangke godroing tia rong pen Godroi tirong kopi arong mulo ni kopi area la ring kang Eragong napuno ta nili rong ke men ke bod eragao godroing tia rong pen lo Nali komento ningkan men sih kisu kelong iklo. Isu gelong ike hola Desember
acik lo along pen 2022 ni kan oh alang itu kopi ke so iklo nang lilong da dia kisu ke ikeng pen la imoy nang liking menang mo ke so tang het ti la abi be ho sitam me abi be ben aso je bhai yang ta keng het tin aso yala pen dam bon bom ho sitam me Iklem ho pudam bom ho sitam me de pet ti usone yalo ne la iking pume me ang patoru ti aja usona ki so ne le so ba ni dai chini ke doktor long ke so chera namil ma doktor long ke silang ni ang mang ko kan hela mandir aron bhai bangsi silang bom ikidelo nili pai nili boda kidu ka joini si doktor long ta silang me ke lo tapi ahora dak ke mandir aron pen sita me silang pon bom non ke the bom Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram ronghang lapen dak local MEC akai madram lekte apanalhin pen kupini kerap chang ijima son lo nili hin pen kidu ka joini jok si doktor ng silang mikir lo si Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram mohang mati modaram lekte pansidame thang ni phai cricket thom ani katsa asong amai phu Samson Ingji mithang asai hemalong pherangke mai ingnipon labang su pherangke mai along katsa asong amai phu Samson Ingji ben kaning jipon atengki KCC ki parlu Forest Department along ki dugdet arad atum phans lag atangka cho NPNC ahok appointment alu ki pirong ajok lai ki dugdet arad atum ini arni anta na hok sami chukumar anghoi chuklem dulong le dadlo lai ki dugdet arad atum phasami katsa song atum phansami kirap dunchi aphant alang litum chhang ponlo lapela punat katsa song atum pensami lai ki dugdet arad atum phanchirap che todun pensi Karbinglo Autonomous Council along kedu Forest Department along officers atum phant labang so puthak batai pa jinidam dets tame Pini arni anta labang so asai ki chunji phan thangnat our side mati angring avelang lasil hai ki dugdet arat tum phan sanon ke wangji thari lapen jang mi ache klo alang litung phala bainong pipon nang po lapen alang litung phan sami voreng ahoi pa chuklem pon nang po kali liputang te lai ki dugdet arat tum phan PCCF lapen KCC along sami ahring tang rak pen ka chong pon ji phan alang litum chi 6 dang pon bom lo posi katsa mai phu Samson Ingji pen perang ke thengno pen sodak pen pachini pon illegal appointment na puthat pinang an abang kubang phi klang rok lo nilitum kachini ke cheng abang ke bang pharoi sibak sidoma pu tetame non abang ke ab asuri le rok lasila so along non ako department na tum ba nilitum ke lang ke tar lipen ke thek thulong pini rada phana pachini tum bang lo hello ladak kang ton nang dia dim alang letum non antame joy pen hal officer atum ba middleman atum pen akachirap ke dukok pen jok latum aprang tangka ke cutang tangka ke cu endek pen abang ku bang tum pan joy si latum pilut bom lo kami nili tum ki pu dama di mangke alang tum pan abang insai pemika pensi je kilong le ba la aron re illegal appointment ot kray abang ku bang tum pan puthot pachiklem long nai pulo jitu nili tumalong lunang kele abang kubang phetum an ke bang pharoi sira bang pokya bra ke thom la bang so bang kubang phetuma phana bang non la lang le tum ka do ka ve lang le tum ning se pa the long nai pulo la bang so long ni tum arjap thip phichiru re si chi song pilo la si ke bang ji non March mate April ache klo long bang ke alang le tum bang ke au peda bang ke non bang ke
council atum la pen department atum celang si illegal appointment ki pitang abang kubang hitum phan an non bang ke anong nam pinai piponang po pubang si nilitum ke pukang tu athe non bang ke alang letum pinang an labang so amen pen non ke cuklem thapa tum ta dulang nilitum mo apor lilu te nilitum abang kubang phemen sitame hoji pulo lasi prabjin pen nilitum hoji bon sitame non bang ke department atum je kachi claim bom asai la kadu ka ve non bang pharu hini bang pharu ke thomne aphan non tongsikot ki pija lamdu lasi nilitum ki pobang ke council along ke cari akithik ahok lotima je ko anma lang tum ke chok che phan alang tum che inquiry lo lang tum pipo po chok pipo pu on chok la pen of council da chingwai lo ta chingwai bang ke chingwai pon lo sitame non bangke rada tum bangke arni apor hot si long vek nangko lapen komen tu ma lake council pen bang department atum pen vai dak la bang so bang ki bang pi tum phan ki pi phan si non bangke tuar chulang ding lo la march ba april la government arona teng pen alang tum lang le det ba non anta me thang alang le tum phan ki pipon ang thega vedet le putang te la ko anma ke long le tanga bang khu bang phi tum thur pak pen si je PCCF office forest office la pen council a theng no bang ke alang le tum dharna sitame kidui phan chisik pon bom lo athe alang le tum Nordis ang bong pen ki jutang rong aje ke thenai la pen ki banai labang ki karbi sumi surong aje hanlo labang surong aje ani kanawang sabi nang talon pun bang bom si pening anmang ke ingdeng plikebra sirkep nang ke chokpo labang solong sami for example cover amai tum pen sabi ke cepati dun ji la pen ali acham ki pidun ji aphan chisik sidang pon bomlo la puson thak thak sini jang karbi ang long hamrent cover amai tum pen sabi labang so ingdeng plikebra sirkep rong aje long ke cepati dun ji himate ali acham ki pidun ji aphan si non lom chisik sidang pon bomlo labang so engdeng plikebra sirkep karbi sumi surong aje long tirikam amai tum pen ke bachini ponateng madik ason tu an sami alang li tum pen sami ke pati tun labji aphan chi sik sidang pon bomlo pusi hamren havar amai mohon sing terang pen pachini pon thu hamren pen rai kom be karbi long ri berta so din kan kora thom engdeng plikebra sirkep jutang asong pen ke pathek bondolo la se so jutang asong pen ke bangji asong engdeng plikebra sirkep karbi sumi surong aje long ni tum havar hamren havar amai pen tum ta ke dunya phan chi sik lo la so tiri pya mai pen ka pen khat pon lada ka chipati ya sona mungdwan sa me tum lada hamren hawara mai hen ban ke la tiri pya mai pen ka pen khat pon sa an ka chipati dun pya di basin tum chi sik pon do athe chipya polama isya khai la pote sia jutang avete khai rengre la pen ke jutang hello mane khai aphan ka perengji ka pithi bang ke jutang tum hello la si jutang hello khaya che the la si la so jutang ka perengi poten tum central committee ma tri pa mai pang ka cepat laun indeng plikara sirkep hawara la so cepat ya so namung an ke tum amren hawara mai banta asit tilong ta cepati basin tum sik dang bom la si non ka mana ada ka charli bonta tum la so la central committee ma tri pa mai pen la so directive na pido ni tum pan cek to na phang na dolo non ke bangji indeng plikara sirkep la so cepati so namung ni tum amren hawara mai pen cepati do na basin tum sik pondo nang tum kopi keng tirikan bandang la hai da so na mung do la si lang dang plikara sirkep lang kopi ma la so directive na piang ke tum ka banili pa so ngai cepati bon bom si tum cari bon bom la lada ke nijang karbilong pen hen pilo la si hamren na hen pen la tum bining pe atuning pining pen asap so angtang pa thimuchot arkom tum kachisik duma kama tha bondolo da ke hamren sabion ke dakhala hateri da khala rong so pilo la sini tum tama thalo hamren sabdevion an ke niang kar banglong dak se headquarter lo mana teri pia dem lo aposi tum ta kama tha pon ke pining la engdeng plikara sirkep resenum sorong aje long ke asi tena mokhata mane kachingwai kama tha pon ke long dun pete bo bani tum ka sik pon padolo mo ke long ye ka son chi da lo tani tum ka sik bang ke asi tinta la so ka cepate pen ka cepelong e phan la pen ke hamren niangkar banglong da se atiri pilo la so atiri pia phan ke bangyar ni anta nong nam mesen ki pia ba se tum ka matha pon lo tum cepat kecepate la dak rin cingdi bangwan lo
Tata ke central lo tiri pamai pen ke bang figarasi. Laso bang figarasi hok pen pe janon bang thongker apong situ dang non bang troko te tu bang figarasi bang cepate bang ke tum pajudun. Kedam tang ni phai khri hini ani nizang karbi anglong dongkamakam waisong indoor stadium along amlong ari production presents ahin pen kabi video album mukak alir pu officially video album thang ni phai khri si ani si ingpu ponlo labangso video album rong khanglems achairman mohon be ari deng pen si ingpu pont bangso along cherabdu na bang phula bangki jogot pator lapen chiparjana bangphi dia kropi Lunsepu Samson Ingti, Lapen Lunsepi Hunmili Rong Pipi, Producers Kavi Rong Parpi, Music Andrew Terangt, Director Bibishon Be, Editor Colorist Rustom Teront, Makeup Artist Chingbay Rongpi, Cinematographic Bibishon Be, Eresot Prosonto Be, Bang Solong Chup Hatpon Alhiaman Penget Tong Dun, Radasai Klembang Pu Har Sing Terang, BRYF Amai Pu, Robinson Be Atum Chitong Dunsi, Mesen Pen Pachunpon, Jinghapen Babutron Karbilong Riberta. Kadu we pansita menili kuamlong sarko pen cenglok hemku mukrang pirasinja hirjume hangsi labangso alamarjan ang se pirthia hithielo achi thangduna ku arnam hirjume hanglo kadu we phanta kadom pajirlo kada nilisita me Kedamtang aningkan suruhini akri sirkep aningkan ahut Karbino Thomas Council pen Daithor Daihuri Rongbonghat atowar CPM DK arut 43,500 meter lapen 40,000 meter uphan SOPD scheme pen Council sem Dr. Turam Ronghang lapen MP Horen Singh B lapen Minister Pius Hazarika Dr. Nurmor Mumin EM Richard Stock B atumari dengpen long isompon lo lapen labang soto war ke kedamtang aningkan surhini da crane air cap lapen surhini da cruiser cap aningkan angbong si patang pon pupusi CM Dr. Turam Rohang sami lam cak cipipon lo bon sami lapuna labang soto war laan aningkan pardes sami pini arni anta labang soto war ke patang pon ji haphan non an sami thangnat angring avelang lapen Durbagri local MSC mate EM Richard Stock B pen sami Durbagri Consensi along Daithor Daihuri Rongbonghat Dolama Kohora Baguri Lapen during hour along Radatum Kidam ke bangke joy ke jiephan tuwar ke selam pon jiephan pini arni anta thangnat angring avelang pesehada ke dora Radatum pen ningri pon rinti না এনেকা ৰাস্তা অৱস্থাটো কেতিয়া বছৰ পৰা হৈছে এইটো এইটো মইতো নাজানো কিমান বহুত বছৰ পৰা পাই আছে বহুত বছৰ পৰা না আপোনালোকে এইটো ৰাস্তাই আপডাউন কৰে নে হ'ব ঠিক আছে Kalang nilita muten sing hono korti kaning desa na thaklo mane tuwar jong si misen proti muni tum kidam ki bang sami bugya po la pen school tum sitami kidam ki bang sitami tum hanta mane engine sumimi mane akeng tenaklong didi na pen gari pe ni kachi thap sitami kostopi kosi la kupilo konser ki ja tum sitami nili chuning rilo la so ami misen pen ki ban thik je pha